Konalongso ho? Jo dak chek chuthu dam in putilok jo. Ante nangli konalo? Jo haladak he, Kramsa hem non kevang mi he. Laso sopo aphan vur kamatha dunji puti. Kolo abang lo lo? Hala akleng abang ik he. Pinso so abang ma arloso so abang lo? Lo. Hala pinso so akleng abang he. Chenam ta arta ko-an bak dopo nadi. Ningkan 5 ningkan 6 ke do-ikpo. Tangte rong phurong ling kat vurpo bolo. Kat vurpo bongso, ningkan 5 ningkan 6 nisi dotang kok le. Jo neli ta ketong jo, vur ta kamatha dun nang. Kalang ma. Hadak gari chingkoi le lang rong. Kodak lo lo? Thalang ho, thalang ho, nangthan nang thau. Hadak he ho, adui kek along he. School arai he. Kopi agari lo lo? Ba, karju kisik ta. Kopi amotor lo lo? Truck ti ongso. Aso ma kethe lo lo ante? Akethe. Pene kepon agari. Kopi kepene lo lo? Osomar atum kecho ahormu ti ongso. Lahe? Tangte langber pen agari ma langthap pen agari lo lo? Thera ongso, agari ke angbong si pangthai rong ke. Oh, tangte arong koson ne? Arong ke ake arhing, amotor abang ke. Ante hala katovar atum ke thangthe ma la? Oh, katovar abang ke thang ke thangthe. Sita handyman abang si areng sodak lo. Te handyman abang ke Karbi lone bang akhei lone lo? Karbi lone bang akhei lone, jo neli ta ketong lo tiho. Thalang lo. Ante police atum ke nangle-et lo ma? Neli ke bang ahut ke nanglele la. Lahe? Lahe? Driver ta kat. Kit gonong su. Kat he. Kopunat si kat lo long lake ante. Erong su neli chelang de det ho. Jo neli ta ketong lo jo. Kebar po. Thalang te lo ko. Nangthan kang-ik tha. Jo neli ketong lo ti jo, apor ave lo. Ma chingki, pini nangkok imat ho. Nangli ta gari chingkoi lang deni kang nelo hala check. Itu ram rong neli ta jo, pu kebar lo ketong lo. Oh, tante ho. Antu, yun lo song so ka. Kam keklem lok le somni jo. Kosacheng. Pilo ko? Langroi ke-ok ke pruko. Lahe. Dun thekthede ibo ko nang ke. Balu pen dunnoi mati ko. Longlede ibo. Long, bang long wik weekend te. Lahe. Bhari bhari kethe. Komat pen lonte ne laho kedunpo. Tokprok chepo nai. Tokprok ave te. Lai si bak keturi pon he. Kopi pi a-ok lo ko kelong ke? Ro nupi haihui thekang long. Lahe. Te itum asor dun bang do-olo ma laho? Dun bang do. Mama lo ko dun ke? Sarlang atum aphan thekang long. Gari pen. Ne kevang ahut he. Ante latum ke long-o-o pu bo. Ari ochom thekdun long. Long ke long latum ta. Ante latum ke ahem asor atum dun ma? Thera, la-an ke, ulang dunde ta. Ante non ke ko-an bak nangle-ikpo lo ho? Dak, Rongpi rong akhator an bak nangle. Ante neli dunde chok-i ma? Chok tema. Aber ingong un kong oi. Ante kebo abang si langsun aber pen ne, langsun athak pen ne. Athak malom pen jibon. Ante nangli kedun-ik-e ma? Ne kedundelo. Hem sai do. Lahe. Ante nangli pi asai lo kedo thu ke? Ha rit kepan along kedunji pu. Komat aphansi papan-ik lo? Hadak Rongphar hem punu atum aphansi kepapan. Kopi aphansi papan-ik lo? Kove kacho-edunji puti. Kove pu ha? Ante kove ke nanglitum chepari-ik lo ma, mate bojar pen nangvanji pulo? Dak ilitum kecho ahithi pen do. Ko-an an ne di rong along ke-en laho. Ador he. Ador he. Ador ante sika kep krepho do, la arong aling lo. Ante arong kebi abang ko-an ne? Arong kethe kebi akam rilo ti ho. Nang ok kepru phunde det pu. Oi tema. Neli katene thulo. Hey, odun det ko na. O kali ho, thalang ho, alahai ho. Duma na tekang ho, duma chuna totolang ho. Duma van meti jo pini ke. Hey, ka mita. Ai kor leng hai ta. Yer mani le, tu than thu bin le. Oh. Bisi pi pu le hello le yo. Bang pu hur titi. Be oi, alon do-ong he. Bai, bai. Bonai thek rin tita. Komatsi kaselam po ma la ho. Bai, chini det ah. Ye komat kona chu ke. Kali na bonai pitang delo boyo. Oi, kong so han pasiri kong ke. Oh, lok boyo. Ke ne anang chir ko yo gari ke bonai pi lo me ta ka chirui. Ong lo yo. Ani ni ta ba ave de ke yo. Chala barak u pi ke den ma. Ni le masa mar ke barak u le pi ling bula te an hang he na lo sini ta. Dak osomar ke barak u ke aning hang iti. Aning hang ma chuang le. Bai oso ko chirui sik ta ho gari ho. Jua ma ta. Hai lok ko jua ho. Barak u cho ning te. Barak an ta kiap deng le. Kalang te ma lok. Pene ka ma lok nang li bang ke ham. Ave ong so. Muthai jo nang le ni. An kitun ako, an menme ako si. Alom so nang jui rai yo. Nangli hem asomar ke kaita lason iklo ma ong so. Kaita lo pulo lo. An ke cho lingtin ta kapania lo. La han ave na, ok han ave pute cho masi cho ang avelo. Dak osomar ke. Neli hem asomar ke menthu tangthu le dolo te. Han masi ri vang avelo. Chingki mepikpik. Oh. Neli do-elo. Neli hem dam ikpo, nangli ni ta han an men-et pabon. Ok han ho neli, ok han phodunde de jalo, osomar nang chupilap jalo. Pia ok han lo lo. Kene te ong so. Ok hia ok. Ok hia ok pha lo. Ok hia ok ke thiok ok ateng bo bo lok lake. Kalang lo te ong so isivet lo. Oh. Komat lo kelong ke lo. Kene te ong so hala inghi asangho bang kachu-ir he inghi sikar pune pine. Laso inghi hem asor si kelong tang ho. Te ulo puman te lo ho. Bihek lang bo ong so a-ok ta ingduk lai nang nak le. Tangte athiok ke api ma lo lo lo. Alo bongso menso hak le athiok ta. Alo halo. Tangte phametot pen ma, hele pen tong ap lo lok ke. Hele tok vok pen bongso. Oye. Ente ahele ke alang methang ahele lo ma lok mate bang long tong ke, kerong dam lo lo. Amethang ahele pu bongso, amethang ning si sikari tangdet le. Ente athiok kekrep ke, kepar-vi ma kepar-i lo lo. Ai ong so neli ta la-an bai chinine-det le ma. Te neli ta chonam nun te phodun lang ma lo. Her ong so neli ta chinine-det lo, ha nangli ni si kendun ke. Oh. Ente ok hia reng arang ta avelo ma lok lo ho. Areng ke hadak nangli ni le kevandet ke ma. Chonghoi polok neli ni ke areng ke. Kopi chonghoi po ne. Neli dampo, chuphi dam-etpo, chongthan dam-etpo, hor pen jun ide tu e, hor beng do le. Oi hello. Neli ta nangdun thume melo he ente. Nangdun noi mati, nangli ta hem thang sai ave te. Oh no! Laso osomar aphan aphule te kangkok. Ne ke phodundedet tahai lo. Kopisi kamunthi ding lo lok nangli ke. Kamunthi ding alam kalilo te ong so. Neli hem osomar ketang nak pikpik. Latum aphule pakoi roi tahai lo, neli ketong lo ho. Thalang ti lo ho, thalang ho, sang tha ho. Thalang ti lo ho, sang tha ho, sang tha ho. Oh, song so karvo lok lo. Ari piri pata phodunde lo pon. Ba, so ne lok ta, an kehang dun ta sang se kopi to aning amat thale la-an ke kat kang long lo ne. Mante, hem osomar tang nak pikpik pu. La tong aphere ke kat re lo man ho. Kephodundedet ji pu to. Kipu ke ne hem osomar chingki me o o pule mati. Ne hem osomar anda so thu keder ne pine le. Oh, chuvang tho bin lo song so. Oh, ba sik lam le. Oh, mo nangthi chetong lo ka chiri ne. Ton atum, nanglitum jongsi nelitum Atur Creative YouTube channel along alam arjan langmesen pulote, like, comment, share, lapen subscribe along kachinghon pen ber iknon lapen nanglitum nelitum a-video kelang longphitji aphan hala chainong achithok longphi hom akedingding along ber ik plet tha. Kalanglo, kalanglo. Kardom.